Pagod ka na ba? Manikal na ka. Nakabisang mag-face mask. Pasyal, gala, tsikahan na ulit. Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit, Mika, COVID. Yung pong may infection, COVID, malalagwa, masakit. Unang-muna, of course, yung isipan mo itang imbiye, malapit namong malamong miras yung kayang hangganan. At po tangatsuha ka rin, masakit mo rin, uling kitang kaya kang pamagdili-dili, isipan wala naman din yung kaya kang ayaw. November 27 po, may sakit na ako buntok. Mangarimla ko po. Itapong lagnat bagyaya mo. Bala ko mo simpliya mo pong trangkaso. Ana po, kaya ba kay misis ko, kaya ba ikaw rin anak ko. Ing masakit po, may nawala po. Na-COVID po ako nung January. Ang pinaka mahirap ay yung maalala ko nung malaman kong positive ako, sino na yung mga baka nahawaan ko, no? Natakot po ako ng husto nung sabihin sa akin ng mga doktor na yung virus nasa lungs ko na. Sapak na pong peklat, yung kanakong baga, at tinen dalong, at kanita po, may maligwa na lo, pindanan na ko kitang convalescent plasma, at tita po yung milyari. Lunos na namo ni nga pong Ginoo niya, mabiya ko pa. Grasya na nani nga pong Ginoo, pakalulo na nani nga pong Ginoo, bonus niya ini. Pero balo ko talaga, ala na akong pag-asang kumabiya kanita. Kung ICU, yung misis ko, at suya naman kay ICU, nakayamad-mikit. Nakaya balitang kining itang anak kong king St. Luke's, positive ya, kaya bigyan naman kitang ICU. So atlo kami, kay ICU, nakayamad-mikit-ikit. O ito po yung meron nga masakit na penandaman ko. Ang isa pong naging epekto pa ng COVID sa akin, dahil nga po sa isolation, walang halos kasama, kundi lang yung doktor at mga nurse na regularly pumupunta sa aking room. Ano? At itong dati mong gagawan, kaya kang kapag nasan sumuyo, kaya kang kapag nasan lapitan, laret, ang kaya kang kaluguran, mo agawa. At itong mo naman na mabayat, yapin itang kumekapag misa, huling atsuko keng kay hospital na metong yang maulagang. Wakasan natin ang virus. We live in challenging times. Ako po ay isang medical frontliner at tulad ng aking mga kasamahang doktor at nurses, kami po ay sumumpang gamutin ang mga pasyente namin sa abot ng aming mga makakaya. Pero kami rin po ay na-overwhelm sa dami ng mga pasyente na nagkakasakit at kung minsan, hindi namin alam kung saan namin sila ipapasok na ospital. Puno na po ang ating mga ospital at marami na rin pong mga doktor at health workers ang nagkakasakit. Dumadami rin po ang mga asymptomatic, yung pong walang simptomas. Akala mo walang sakit pero carrier na po pala. Wakasan virus. Your contribution, no matter how little, matter a lot. It's better to wear mask than to be intubated. Stay at home, much better than to be in hospital. Preventive is better than treatment. Magsuot ng face mask at face shield, laging maghugas ng kamay at mag-disinfect ng alcohol. Do not touch your mouth, eyes, and nose. Keep your distance, at least 1 meter away from one another. Iwasan ang mga mataong lugar
at yung mga lugar na kulob. Kung kayo ay pupunta sa grocery or supermarket, siguraduhin walang lalampas ng 30 minutes sa loob. Stay home. Wakasan ang virus. Pwede kayong magsimba sa bahay sa pamamagitan ng mga misa na naka-live stream sa iba't ibang social media platforms. Pwede rin kayong sumali sa mga recollections, pagrorosaryo, Stations of the Cross at iba pang debosyon na ginagawa online. Your health and your neighbor's health is your responsibility. Ang hiling lang po namin ay pakinggan po ang gobyerno, pakinggan po ang mga nasa posisyon, hindi po para pahirapan kayo, kundi po para lang ho mabawasan ang namamatay. Wakasan ang virus, makisama ka. Bigit na pong pabanway may labas at arapan tamang pamurin ng pandemya. Miyayaliwan ng kasakitan at beyatan ng denasan na rin dakal kay katamu, pauli na niti. Dakal na lang mo rin, karing kapatad tamo rin miyango na biye, pauli na ng COVID-19. Ang gaman ngini, ingkayalan kasiguraduan nung kapilan mayampat at metok ng iting pandemya, magalang takot at kinanalub karing keraklan. Dapat busal na niting kakatamong salukuyan na daranasan, yung kakatamong kasalpantayanan king ginong sinubling mebye, yamu bukod, ing panibatana ng kakatamong sikanan at kapanayan. Mabiying gino, kaya biyataying gino, manalig tamo king gino. 5 dana na banwana yung may labas, niyang pigkalaman ng kasalpantayanan Kristiyano ng Diyos, yung bansa tamo. At kilob da ring 5 dana na banwang may labas, iting kalam ng kasalpantayanan, yung maging matibeta mong kalasag at santungan, ban arapan at pagtungkumpen, ing daka nakapagsubukan at kasakitan, akikatang denasan, anting meto nga bansa. Numakanano tamong inarapan at pigtagkumpen iti king milabas, kapamilatan ng kikatang kasalpantayanan at kapanaligan king lugod at lunos ng Diyos. Makanyan tamo naman narapan, iting salukuin at pandemya, kimit mong kasalpantayanan at kapanaligan king ginong sinubling mebye. Pag masusyantayang ini, ing peka maulang kapiestana ning Santa Iglesia, ing pamanyibli ng mebye ning ginutamo Yesu Cristo. Bigtagumpeya king upaya ning kamatayan at kasalanan. Mabiyeng gino, kaya betayeng gino, at subusal tamo, ingapong gino. O ini nga beya tamong ipasag, busal na niting daranasan tamong pandemya. Kabang susundo tamong gagawan, imiyaylo ang parala na nimpamaningat laban kay mikakalat na virus. Ante mo yung pamangamit face mask, face shield, physical distancing, at pati na yung pamangamit tamo karing bakuna. Daptan talareti, kambening kasalpantayanan tamo, king ginong sinubling mebye. At manalig tamo, king yamu bukod ing ating upaya, ban mayampat at nituknang ing pangakalat na ng COVID-19. Mabiyeng gino, kaya betayeng gino, manaligtam king gino. At bendisyon na kayong ampo, ningigpa, ampo ning anak, ampo ni Espiritu Santo. Amen. Happy Easter po kay kayungan, at iti po, yapundong Lavarias, yung Arsobispo na po ng Archdiocese ng San Fernando. Apong Virgen de los Remedios, mamilatan ka po kaya kami. Ilapit mo kami, ikeng anak mo, kang Jesus, taniting pamandalaw yu po, manatili sana yung katahimikan king Balen mi, ibiye mo ing kang lunos, panalangin mo kay King Dios.
patad king ginutayin sa Cristo. Metong iya pong maulagang sangkap ng kasalpantayan ng Kapampangan, ing debosyon na tinatag ng mungunan diling Obispo kati Kapampangan, Bishop Cesar Maria Guerrero. At iting Marian tradisyon na iti may sunduya po karimbalang obispo, taros obispo na ning kakatang Archdiocese. Makiramdam, miagwangan, papunta king Nanong epekto na ni Taklarat bilang pari. Kota pong akitsorel tao, keng Virgen de los Remedios, talaga pong pati ka, mga miyawa ka, keng karelang debosyon. Seminarista ako pa mo, at yung mga metang mag-aral, parati kong nanapit kayo, tanong-lano ka rin bagay na kayo po tang-aga na kaya kakanita niyan bilang anak ka seminarista, po tang-aga na ka kay mga kukanita pa king seminaryo, so metong parating kagawan, king chapel, at mga di ko king Virgen Maria. Ito nga buri kong panagkat kayo, yapin ng kabaldugana, pamigunam king kabaldugana ng kakatang masapsap pa debosyon king Bindong Virgen, lalong-lalo na king Virgen de los Remedios. Maluta naman yung timoy tuturunan ng banal na kasulatan. Moto nga malapit king Ginong Jesus, yapin ng kayang induk, yapin ng Virgen Maria. Ipayabot ko po kay kayungan, king Banwara ring pari, ang poreng religyoso. Sana lupa na ni mata sa pari, Jesus, atintang malambis, atintamong mapaminto, mababalob, at tunay malalama kagalangan, lugod, at debosyon king Virgen de los Remedios.
Karen po nga be ako king PPC. Magpeso na po kening ngarap. Talakata mo po. Musik
Mititipon tamong ning Aldo, bang tanggapan laring Larauan, ning Virgen de los Remedios, Santo Cristo del Perdón, Caridad at San José, kaniting pamandalora king Balen tamo, keti Mexico, ipanalangin at pagkapilitan tamo sana, imilablab tamo kasalpantayanan, miragdagan tamo lugod, at may bayo tamo kapanayan. Antimurin, kabang pagmasusyan tayang yening banwa, ing kalimang dala na banwa, ning panyatang ning kasalpantayanan Kristiyano, king bansa tamo, pasalamat tamo, king kalam ning kasalpantayanan. In lamak aminuna tamong tinggap, iba't karing misyonerong mitanam, king bini ning maya pabalita, king Balen tamo. Antimurin mayayawis tamo, bang misundu king misyon ning pamipasyag, king maya pabalita karing aliwa, lalo na ring magkakasakit, pakakalulu, at makakilala king Diyos. Kapamilatan ding amano, ampong dapat tamo, iting banwa tegulaling nemurin Papa Francisco, antimong banwa ng San Jose, kaya meging talayingat ning talapangabos tamo, ipanibala tala ring sablang tagimpan tamo, antimong banala kapulungan ning Diyos. Ngini po, ausan tayo po Kuya Fernando Pabalan, ing Vice President ng Paris Pastoral Council ng Parroquia ng Santa Monica de Mexico. Kinlagyod na po rin talasalpantaya at balayanin Diyos, ketikim Balen Mexico, Parroquia ng Santa Monica, matula milang tatanggapan, ding Larauan, ning Virgen de los Remedios, Santo Cristo del Perdón Caridad, at San Jose. In pamandadora, king komunidad mi, palabungan na kaya sana in kasalpantayanan mi, pasik na nga na kami, king lugod mi, king Diyos at kaparan tao. At ibayo na kami kapanayan, king panyatang ning kayaryan na busal tamo. Pangadyan niya pong yeni, ing panalangin na tiro na kaya ning Ginoong Jesus. O Diyos sa ipani, pikalugmeng pialimbawanan mi, ing banala pamilya di Jesus,
Maria at Jose. Atularan miya sana, karing ngayaliwang kabanalan, at kimbuklod ding lugod, amigari king pamilyara. Baming pangainturiran magkamit king ablas, aalanganga. Busan ning tulang mag-ari, king kakarinan mo banwa. Iti adan mikeka, o Diyos, king kapamilatan ng Yeso Cristo ng anak mo, ang mabibiyem pang mag-ari kambe mo, king kameto nganing banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Inginu, mantabiya kay kayo, At kaya ka, Antimorin, at bendisyonan na kayo nga ng Diyos, amay upayang totoo. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Amen. Palakpakan tayo po yung Virgen. Himno. O induming Virgen, kekeng patulunan, ikang minietula, ampon kapayapan, king induming Balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mo, karing sablang tanan, ning Marios at purok, karing kagalengan, agad menalili, ikatahimikan, ding sablang pisang manapon, ding bisitas, akekang belawan, o Virgen amasag, ding hanggang memalen, tinalamong lamak, metulalang nakal, ekapasalamat, kasalpatayanan, iyunlan, milanglang, ing pamikalupot, agad linaganan. O Virgen de los Remedios, damdam ka, king kekeng abus, iligtas buktet ikapus, king sablang tukso at marang, imemuhing kekang lunos, panalangin mo keng Diyos. Pakisabi mila po ding committee, apo po rin volunteers, kenita mo po kingarap for the pictorial po. Magtatana po kini bang kanita makawulita na po. Opo mo. Den pong ega na makablu, den kaya katamong volunteers, magbisan tamo po kini kanya. Dakal po salamat, dakal salamat kay Permanent Committee, pati po kay kayong volunteers, para kaniting bingin at adyan. Thank you.